Þetta ótrúlegt. 16 ár og hvergi bólar á henni. Ekki hefur hún bara gufað upp. Ertu viss að hafa leitað allstaðar? Já, já, allstaðar. Allir saman. Hvað borgina, skóana og fjöllin? Já, já, við fórum í fjöllin og skóin og húsin og let me sjá hérna. Já, já, allar vöggur. Vöggur? Já, já, allar vöggur. Vöggur? Heyrðirðu þetta, krummi minn? Öll þessi ár hafa þeir verið að leita að unga barni. Amlóðar, öflum illskuna til vansa. Æ, krummi minn, þú ert mín hinsta von. Flögraðu vítt völl, findu 16 ára mær með sólargull í hári og rósrauðar varir. Af stað og brekstu mér eigi.